Magnus, nuh bother go tell nobody now, yuh know, 'cause a between mi and yuh, please, mi a beg yuh. Den nuh tell yuh a tell mi a ting. Why yuh a go tell mi a ting and mi get up and go talk yuh ting? No, man. Yuh tell mi a ting. No, man, no, man, no, man. Mi a go hold it and shut mi mouth. Who mi fi get up and tell? Come on, better than dat, man. No, man. Well, it mek sense to never bother tell mi. No, man, no, man, no, man, no, no, dat, man. Mi just waan mek sure seh yuh nah go tell nobody, man. Tell mi weh yuh a tell mi, man. If yuh a tell mi, yuh tell mi. And if yuh nuh trust mi, yuh nuh tell mi den. Alright. So, mek mi tell yuh how di rest a it go, sir. Margaret. Oi. Come yah, mi gyal. Come yah so, siddung yah so, darling dear. Mek mi tell yuh something. A wah happen, ma? Yuh nuh worry bout dat. Mi seh come right here so mek mi tell yuh something. Talk to mi, yeah. So yuh nuh know seh between mi and yuh, mi hear seh Dollar Wine bwoy weh wi see come dung. Yes, sir. And a come him come dung from overseas by himself, a dip dem dip him. A lie. Fi him damn thief. Now, sir, tell mi di rest a it. I couldn't believe. Mi hear from credible source, from di hog mouth itself, so it haffi go so. I couldn't believe. A dip dem dip him fi him thief. A weh yuh a seh, yeah? Yes, ketch dem ketch him pon camera thief how much sinting outta Apple store. A lie, yeah. Den dem just cuff him backside and dip him come dung yah. Serve him right. I couldn't believe.